Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah. Alhamdulillah kita bisa dipertemukan kembali dalam program tarbiyat online. Topik kita kali ini saya akan sampaikan tentang sunnah-sunnah puasa. Di samping amalan wajib dalam melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melaksanakan juga amalan-amalan yang sifatnya sunnah. Dengan mengamalkan amalan tersebut, semoga bisa menyempurnakan ibadah wajib kita, khususnya puasa. Seperti yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an, sami'tu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yaqulu, inna awala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi salatuhu fa in soluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba khasira fa in taqasa min faridatihi syai'un qala rabbu azza wa jalla unzuru hal li abdi min tatawwu'in fayukammala biha ma taqasa minal faridati thumma yakunu sa'iru amalihi ala dhalik. Aku mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, pada hari kiamat pertama kali yang akan Allah hisab atas amalan seorang hamba adalah solatnya. Jika solatnya baik, maka ia akan beruntung dan selamat. Jika solatnya rusak, maka ia akan rugi dan tidak beruntung. Jika pada amalan fardunya ada yang kurang, maka Rabb Azza wa Jalla berfirman, periksalah, apakah hambaku mempunyai ibadah sunnah yang bisa menyempurnakan ibadah wajibnya yang kurang? Lalu setiap amal akan diperlakukan seperti itu. Hadis riwayat Tirmizi. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, berikut ini amal-amalan sunnah yang dilakukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di bulan puasa. Yang pertama, makan sahur. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terbiasa untuk makan sahur, sebagaimana yang diriwayatkan dalam sebuah hadis an Anas bin Malikin an Zaid bin Thabitin qala tasakharna ma'a Rasulillahi Shallallahu Alaihi Wasallam thumma kumna ila sholat. Telah menceritakan kepada kami Ali bin Muhammad berkata, telah menceritakan kepada kami Waqi dari Hisam Ad-Datuwai, dari Qatadah, dari Anas bin Malik, dari Zaid bin Thabit berkata, kami pernah makan sahur bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kemudian kami menegakkan sholat. Hadis riwayat Ibnu Majah. Pada suatu waktu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak mempunyai makanan untuk dimakan, tetapi beliau tetap melaksanakan puasa. Puasa Ramadan hukumnya wajib dilaksanakan, walaupun kita tidak mendapati sesuatu pun untuk makan sahur, karena hukum sahur adalah sunnah. Diriwayatkan dalam Sahih Muslim, an Aisyata ummil mu'minina qalat, dakhala alayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Zata yaumin faqala hal indakum syai'un faqulna la qala fa inni idan sha'imun thumma atana yauman akhar faqulna ya Rasulullah uhdiya lana haisun faqala arinihi falaqad asbahtu sha'iman faakala. Dari Aisyah Ummul Mukminin, ia berkata, pada suatu hari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menemui dan bertanya, apakah kamu punya makanan? Kami menjawab tidak. Beliau bersabda, kalau begitu saya akan berpuasa. Kemudian beliau datang lagi pada hari yang lain dan kami berkata, wahai Rasulullah, kita telah diberi hadiah berupa hais atau makanan yang terbuat dari kura, samin dan keju. Maka beliau pun bersabda, bawalah kemari, sungguh dari tadi pagi tadi, aku berpuasa. Hadis riwayat Muslim.
Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, sunnah dalam berpuasa yang kedua adalah sahur mendekati subuh. Diriwayatkan dalam Sahih Bukhari an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala tasahharna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam thumma qama ila shalat qultu kam kana bainal adhan was sahur qala qadru khamsina ayat. Dari Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu berkata, kami pernah makan sahur bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian beliau pergi untuk melaksanakan sholat. Aku bertanya, berapa antara azan subuh dan sahur? Dia menjawab, sebanyak ukuran bacaan 50 ayat. Hadis riwayat Bukhari. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, sunnah puasa yang ketiga adalah menyegerakan dalam berbuka. Diriwayatkan dalam hadis Sahih Al-Bukhari an Sahl bin Sa'din anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yazalun nasu bi khairin ma ajjalul fitra. Dari Sahal bin Sa'ad bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, senantiasa manusia berada dalam kebaikan selama mereka menyegerakan berbuka. Hadis riwayat Bukhari. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, sunnah puasa yang biasa Rasulullah SAW lakukan yang keempat adalah berbuka dengan kurma atau air putih. Diriwayatkan dalam hadis Jami' at-Tirmizi an Anas bin Malik qala kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla an yusalli ala rutobah fa illam takun rutobah fatumairah fa illam takun tumairah hasawatin min ma'in. Dari Anas bin Malik, dia berkata, Nabi SAW selalu berbuka dengan kurma, yakni kurma basah sebelum sholat. Jika beliau tidak mendapatinya, maka beliau berbuka dengan kurma kering. Dan jika tidak mendapatkan kurma kering, beliau berbuka dengan meneguk air 3 kali. Hadis riwayat Tirmizi. Abu Isa atau Tirmizi menyampaikan lagi, qala Abu Isa wa ruwiya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yuftiru fis syita ala tamaratin wa fis saufi alal ma. Abu Isa berkata lagi, diriwayatkan juga bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam berbuka pada musim dingin dengan kurma dan pada musim panas dengan air. Hadis riwayat Tirmizi. Berkenaan dengan keutamaan berbuka dengan air, ada sebuah riwayat an Salman bin Amir as-Saybi an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza aftara ahadakum falyuftir ala tamrin zadabnu ayyainat fa innahu barakatun faman lam yajid falyuftir ala ma'in fa innahu tahur. Dari Salman bin Amir ad-Dabbi dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, jika salah seorang dari kalian berbuka, maka berbukalah dengan kurma. Ibnu Uyainah menambahkan, karena sesungguhnya ia berberkah. Jika tidak ada kurma, maka berbukalah dengan minum air, karena sesungguhnya ia itu tuhur, suci lagi mensucikan. Hadis riwayat Tirmizi. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, sunnah puasa yang kelima adalah berdoa ketika berbuka. Diriwayatkan dalam hadis Sunan Abu Daud an Mu'adz bin Zuhrata annahu balaghahu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza aftara qala Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Dari Husain dari Mu'adz bin Zuhrah bahwa telah sampai kepadanya bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam
Apabila berbuka, beliau mengucapkan, Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftartu. Ya Allah, untukmu aku berpuasa dan dengan rezekimu aku berbuka. Hadis riwayat Abu Daud. Di dalam riwayat lain, Rasulullah SAW pernah bersabda, Hadatsana Marwan yakni Ibnu Salimil Muqaffah qala ra'aitu ibnu Umar yakbidu ala lihaitihi fayaqta'u ma zada alal kaffi wa qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza aftara qala dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabatal ajru insyaallah. Telah menceritakan kepada kami Marwan bin Salim al-Muqaffa. Ia berkata, saya melihat Ibnu Umar menggenggam jenggotnya dan memotong jenggot yang melebihi telapak tangan. Dan ia berkata, dahulu Rasulullah SAW apabila berbuka, beliau mengucapkan, Zahabaz zama'u wabtalatal uruku wasabatil arju insyaallah. Telah hilang dahaga dan telah basah tenggorokan dan telah tetap pahala insyaallah. Hadis riwayat Abu Daud. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, sunnah-sunnah puasa yang keenam adalah banyak bersedekah. Di dalam riwayat hadis Sahih Al-Bukhari ada sebuah hadis An-Nabna Abbasi radhiyallahu anhuma qala Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bil khair wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibrilu wa kana Jibrilu alaihi wasallam yalqahu kulla lailatin fi Ramadan hatta yansaliha ya'ridu alaihi Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an fa idza laqiyahu Jibrilu alaihi salam kana ajwada bil khair mirrihil mursalah. Bahwa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling lembut atau dermawan dalam segala kebaikan. Dan kelembutan beliau yang paling baik adalah saat bulan Ramadan. Ketika Jibril alaihissalam datang menemui beliau, dan Jibril alaihissalam datang menemui beliau pada setiap malam di bulan Ramadan untuk membacakan Al-Quran, hingga Al-Quran selesai dibaca untuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Apabila Jibril alaihissalam datang menemui beliau, maka beliau adalah orang yang paling lembut dalam segala kebaikan, melebihi lembutnya angin yang berhembus. Hadis riwayat Bukhari. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, sunnah-sunnah puasa yang ketujuh adalah memperlihatkan akhlak yang baik. Dalam satu hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, siyamu junnatun fala yarfus wala yajhal wa inimru'un fatalahu aw syatamuhu falyakul inni shaimun maratain. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, saum itu benteng, maka orang yang melaksanakannya janganlah berbuat kotor atau rafat, dan jangan pula berbuat bodoh. Apabila ada orang yang mengajaknya berkelahi atau menghinanya, maka katakanlah, aku sedang saum. Beliau SAW mengulang ucapannya 2 kali. Hadis riwayat Bukhari. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, sunnah-sunnah puasa yang ke-8 adalah banyak membaca Al-Quran. Diriwayatkan bahwa Rasulullah SAW bersama malaikat Jibril membaca Al-Quran sekali atau 2 kali di bulan Ramadan. An-Nabna Abbasin radhiyallahu anhuma qala, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bil khair
wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibrilu wa kana Jibrilu alaihi salam yalqahu kulla lailatin fi Ramadan hatta yansalikha ya'ridu alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Al-Quran. Artinya bahwa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang paling lembut atau dermawan dalam segala kebaikan, dan kelembutan beliau yang paling baik adalah saat bulan Ramadan, ketika Jibril alaihissalam datang menemui beliau, dan Jibril alaihissalam datang menemui beliau pada setiap malam di bulan Ramadan untuk membacakan Al-Quran hingga Al-Quran selesai dibacakan untuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Hadis riwayat Bukhari. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah. Sunnah puasa yang ke-9 adalah sholat tarawih. Diriwayatkan dalam hadis Sunan An-Nasa'i, Anna Aisyata zawjan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam akhbartahu anna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kana yuraghibu an-nas fi qiyami ramadhana min ghairi an ya'murahum bi azimati amrin fih fayaqulu man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Bahwasanya Aisyah istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan manusia untuk melakukan qiyamul Ramadan tanpa menyuruh mereka dengan perintah yang mengharuskan dalam hal itu. Lalu beliau bersabda, barang siapa yang melakukan qiyamul Ramadan dengan penuh keimanan dan mengharap pahala, maka akan diampuni dari dosanya yang telah berlalu. Hadis riwayat An-Nasa'i. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, sunnah puasa yang ke-10 adalah i'tikaf. Diriwayatkan dalam Sahih Al-Bukhari an Aisyah radhiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'takiful ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allahu thumma taqafa ajwajuhu min ba'di. Telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Yusuf berkata, telah menceritakan kepada kami Al-Laits dari Uqail, dari Ibnu Syihab, dari Urwah bin Az-Jubair, dari Aisyah radhiyallahu anha, istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam beriktikaf pada 10 hari yang terakhir di bulan Ramadan hingga wafatnya. Kemudian istri-istri beliau beriktikaf setelah kepergian beliau. Hadis riwayat Bukhari. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, demikian bahasan kita pada pertemuan kali ini, yakni tentang sunnah yang selalu dikerjakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.